السلام عليكم. هذا الفيديو موجه لتلاميذ السنه الاولى اعدادي 7 وغادي نحاولوا نشرحوا فيه اول درس ماده الرياضيات لي زونشينمون دوبيراسيون او تسلسل العمليات. الدرس كيتعتبر الحلقه الاولى من سلسله الدروس اللي غتلقاوها على موقع عبقري.com او على قناه عبقري على اليوتيوب. دونك قبل ما نبداو نزل دير لايك للفيديو وواحد سبسكرايب وفعل الجرس باش يوصلوك فيديوهات الدروس اللي كينزل موقع عبقري.com. وعلى مولانا. قبل هاد الدرس كنا كنعرفو نديرو لي زوبيراسيون ديال لاديسيون، الجمع، سوستراكسيون، طرح، ملتيبليكاسيون، الضرب، اي لا ديفيزيون اي القسمه، مي كل اوبيراسيون بوحدها. في هاد الدرس غنتعلمو نتعاملو مع دي زونشينمون اي تسلسلات فيهم دو زوبيراسيون او كتر. مي قبل خاصنا نشوفو واحد المحور مهم اللي هو الفوكابولار، اي المصطلحات اللي غادي نستعملو في داكشي اللي جاي. ونبداو باول مصطلح اللي هو لا somme او المجموع. لو résultat d'une addition s'appelle une somme. Et les nombres que l'on additionne entre eux sont les termes de la somme. Par exemple, il y a l'opération 15,7 plus 7,42 est égal à 23,12. 23,12 اللي هي الريزولتا او النتيجه ديال عمليه الجمع كنسميوها لا somme. اما 15,7 et 7,42 كنسميوهم les termes de la somme. وبالضبط 15,7 هي le premier terme et 7,42 est le deuxième terme. Très bien. المصطلح الثاني هو la différence أو الفرق. Le résultat d'une soustraction s'appelle une différence et les nombres que l'on soustrait entre eux sont les termes de la différence. La différence de deux nombres est le nombre qu'il faut ajouter à l'un pour trouver l'autre. نستعملو مرة أخرى مثال باش نزيدو نفهمو. 15,7 moins 7,42 est égal à 8,28. في هاد l'opération 8,28 اللي هي le résultat de la soustraction كتسمى la différence. أما 15,7 فا le premier terme et 7,42 le deuxième terme. وإلا زدنا la différence على شي terme منهم كنلقاو le terme الثاني. دابا ندوزو للبرودوي أو الجداء. Le résultat d'une multiplication s'appelle un produit et les nombres que l'on multiplie entre eux sont les facteurs de ce produit. Il est على سبيل المثال 34 multiplié par 9 est égal à 306. Donc 306 كتسمى le produit et 34 et 9 sont les facteurs. ماشي بحال la somme et la différence اللي كنا كنسميوهم les termes. آخر مصطلح خاصنا نكونوا عارفينه هو الكوسيون اللي هو بالعربية خارج القسمة أو الحاصل. Le résultat d'une division s'appelle un quotient. Le quotient de deux nombres est le nombre par lequel il faut multiplier le diviseur pour obtenir le dividende. Par exemple, il y a 148 divisé par 5 est égal à 29,6. 148 كيتسمى le dividende, 5 في هذه الحالة le diviseur, أما 29,6 فهي le quotient. Le quotient il a multiplié par le diviseur غادي يعطينا le dividende comme résultat. دابا ملي ضبطنا الفوكابولار نقدر ندوزو للمحور الثاني اللي هو لي زونشينمون دوبيراسيون ونحاولوا نشوفوا بعض الانواع ديال هاد التسلسلات. على سبيل المثال enchaînement d'opérations avec parenthèse اي سلسله من العمليات باقواس. enchaînement d'addition et de soustraction سلسله من عمليات الجمع والطرح. enchaînement de division et de multiplication سلسله من عمليات القسمه والضرب. et enfin enchaînement d'opérations sans parenthèse أو سلسلة من عمليات بدون أقواس. بلا ما نتعطلو ندوزو النقطة الأولى ونشوفو كيفاش كنحسبو لي زونشينمون دوبيراسيون افيك بارونتيز. لا رègle كتقول لينا pour calculer une expression avec parenthèse on effectue d'abord les calculs entre parenthèses en commençant par les parenthèses les plus intérieures. C'est-à-dire il y a 22 moins l'expression 3 plus 9 entre parenthèses. أول حاجة كنحسبو هي داكشي اللي عندنا entre parenthèses أي 3 plus 9 في هاد الحالة اللي كتعطينا 12 وكنعوضوها في l'expression باش يولي عندنا 22 moins 12 est égal à 10. أما إلا عندنا دي parenthèses وسط دي parenthèses آخرين مثلا 25 moins des parenthèses d'autres parenthèses 3 plus 4 multiplié par 2 فخاصنا نبداو بلي expressions اللي وسط الأقواس اللي لداخل des parenthèses intérieures. C'est-à-dire في هاد الحالة نبداو ب 3 plus 4 اللي كتساوي 7 وكنعوضوها في التعبير ديالنا ونكملو الحساب بنفس الطريقة. النوع الثاني من لي زونشينمون هو l'enchaînement d'addition et de soustraction أي سلسلة من عمليات الجمع والطرح فقط. القاعدة كتقول لنا في هاد الحالة en absence de parenthèse pour calculer une expression constituée uniquement d'addition et de soustraction on effectue les opérations du gauche à droite. أي إلا عندنا un enchaînement فيه غير عمليات الجمع والطرح كنبداو من اليسار لليمين.
أما بالنسبة للونشينمون دو ديفيزيون et de multiplication c'est-à-dire سلسلة من عمليات القسمة والضرب فكنطبقوا نفس القاعدة تقريبا. En absence de parenthèse, pour calculer une expression constituée uniquement de multiplication et de division, on effectue les opérations de gauche à droite. وأخيرا l'enchaînement d'opérations sans parenthèse أو سلسلة من العمليات بدون أقواس. La règle nous dit que, en absence de parenthèse pour calculer une expression constituée d'addition, de soustraction, de multiplication et de division, on effectue d'abord les multiplications et les divisions. On dit que les multiplications et les divisions sont prioritaires sur les additions et soustractions. Maintenant, il a عندي l'expression suivante. 3 multiplié par 7 plus 5 moins 18 divisé par 3. اللي عندي فيها كاع les opérations من جمع والطرح والضرب والقسمة. فكنبداو بعمليات الضرب والقسمة حيث les multiplications et les divisions عندهم أولوية على les additions et soustractions. وهيولي التعبير ديالنا على هاد الشاكلة 21 plus 5 moins 6 est égal à 26 moins 6 est égal à 20. كنتمناو تكونوا استفدتوا معنا في هاد الدرس. دابا غننصحكم تدخلوا لموقع عبقري.com، ضغطوا على الاستعداد للامتحانات ابخي مادة الرياضيات، من بعد اختاروا المستوى ديالكم الاولى اعدادي في هذه الحالة، كليكيو على سلسلة تمارين وحلول، غتلقاو لا ليست ديال الدروس اللي عندكم في المقرر، سيليكسيونيو الدرس وبداو تخدموا التمارين، وفاش تساليو ما تنساوش تاكدوا من الحل. وكاو ما كانت شي حاجة مفهومة ما عليكم غير تخليو لينا كومونتير، ما تحشموش، ونتلاقاو في درس اخر ان شاء الله.